con solo hablar. Creaste las galaxias con tu voz y tu aliento a los planetas forma. En este nuevo viaje que haremos en nuestra serie espacial, veremos algo increíble. ¿Sabías que podrías estar justo al lado de una persona en el espacio, gritando con todos tus pulmones y esa persona no oiría nada? No es porque los cascos espaciales lo impidan, es porque las voces viajan como ondas de sonido y necesitan algo en que viajar, como la atmósfera terrestre, la cual tiene el planeta Tierra en el cual vivimos. Como no hay atmósfera en el espacio, las ondas de sonido no tienen un medio para viajar. Así que los astronautas tienen que hablar entre ellos usando un tipo diferente de ondas. ¿Cuáles son estas? Las ondas de radio, las cuales no necesitan una atmósfera para trasladarse. Pero veamos lo siguiente. Pero Dios no necesita ondas de radio ni ondas de sonido para escucharnos, porque es la oración la que lleva nuestras voces a Dios. Entonces, si el creador del universo está listo para escuchar lo que sea que le queramos decir, ¿por qué no oramos más? Parte de la respuesta es que nos distraemos y nos ocupamos. Nuestras ocupaciones de iglesia, familia, colegio, amigos, deportes y muchas otras cosas más se nos atraviesan. Y adicionalmente tenemos redes sociales, WhatsApp, series, películas, videojuegos, en fin. De hecho, ¿sabías que en promedio las personas pasan 8 horas mirando una pantalla, sea del computador, del televisor, del celular? 8 horas, eso son 60 horas a la semana. En medio de toda esa diversión y cosas fascinantes, Dios nos llama a estar quietos y que oremos a Él. ¿Dónde dice eso? Pues en su palabra, en Salmo 46, 10. Inténtalo hoy. El primer paso es encontrar un lugar especial, para que puedas estar a solas con tu Dios. Como por ejemplo, puede ser la sala, el baño de tu casa, un lugar súper especial en tu cuarto, si tienes jardín. El hecho es que sea un lugar donde nadie te moleste y puedas estar tranquilo y en silencio con tu Dios. Lo segundo es, quédate quieto, habla con Dios y escucha atentamente a su respuesta. Vas a encontrar algo muy hermoso, que el silencio es un lenguaje de comunicación importantísimo en tu relación con Dios. Muchas veces, cuando vamos a orar, no paramos de hablar y tenemos nuestra mente en mil cosas y no paramos de hablar y hablar y hablar. Y eso implica y hace que no escuchemos a Dios ni lo que Él nos quiere decir. Es por eso que es muy importante hacer silencio, porque recuerda, Él habla en un susurro muy bajo. Incluso Él habla a nuestra conciencia, a nuestra mente o a nuestro corazón. Así que aprende a guardar silencio. ¿Cómo le entiendes al profesor cuando está explicando algo? Guardando silencio. ¿Cómo honras a tus papás cuando te están enseñando algo y mirando hacia los ojos? Guardando silencio. ¿Cómo le entiendes al profesor cuando está explicando algo? Guardando silencio. Pues así es con Dios, mi gente. Si quieres honrarlo, respetarlo y escuchar atentamente, debes ¿qué? Guardar silencio. Salmo 46:10 que dice, está quieto
y sepamos que Él es Papá Dios. Please hang up and try again. La oración es tan importante que Jesús, el propio Hijo de Dios, se tomó tiempo para orar. ¿Conoce alguna de las formas en las que Jesús oró? Muchas veces Jesús se alejaba al desierto a orar. Otras veces subía a montes muy altos y ahí pasaba toda la noche orando. También, después de despedirse de la gente, subía a una colina muy alta y ahí pasaba el tiempo solo hasta que llegaba la noche. Creaste las galaxias con tu voz y tu aliento a los planetas forma Dios. Si los cielos te adoran, yo también puedo ver tu corazón en la creación. Las estrellas son señales de tu amor. Si la tierra te alaba, yo también. Dios de promesas, tu palabra es fiel, tus dichos permanecerán. Cuando abres tu boca, la vida y la ciencia siempre tu voz seguirán.